Yam cor. Yam cor. Yam cor. Cɛ ner, cɛ ner, cɛ ner, cɛ ner, cɛ ner Nuäär. Ɛn bia ben kɛ mal. Ɛn kɛ dun. Diktor Kuny Gat Ciɛ mi nyal kɛ Nasir. Kɛ rum ma wi̱ciɛ del wi̱i̱ yio̱o̱du ben kɛ ji̱ rat del wi̱i̱ jiöt kɛ dha nyuak. Ana bi gul tum kuɛy kulu sɛnɛ. Kɛ duk luŋ ga̱a̱rä dɛ. Ɛ jam ci wä kɔba wä yee. Bol Ciaar, Law Nuɛɛr, Law Nuɛɛr, Bol Ciaar, Bol Ciaar, Law Nuɛɛr, Bol Ciaar, Law Nuɛɛr, Law Nuɛɛr, Bol Ciaar. Mi lo̱k wä kuny kɛ lo̱k in Law, biɛ nɛn bɛ. Wun Nuäär bär tetdɛ, biɛ nɛn bɛ. Mi lo̱k wä kuny kɛ lo̱k in Law, biɛ nɛn bɛ. Nuäär bär tetdɛ, biɛ nɛn bɛ. Wun Nuäär yet wä thowil, biɛ nɛn bɛ. Mi lo̱k wä kuny kɛ lo̱k in Ji̱ka̱ny, biɛ nɛn bɛ. Wun Nuäär bär tetdɛ, biɛ nɛn bɛ. Lo̱k wä kuny kɛ lo̱k in Ji̱ka̱ny, biɛ nɛn bɛ. Wun Nuäär bär tetdɛ, biɛ nɛn bɛ. Mi lo̱k wä kuny kɛ lo̱k in Gawɛɛr, biɛ nɛn bɛ. Nuäär yet wä thowil, biɛ nɛn bɛ. Lo̱k wä kuny kɛ lo̱k in Gawɛɛr, biɛ nɛn bɛ. Wun Nuäär bär tetdɛ, biɛ nɛn bɛ. Mi lo̱k wä kuny kɛ lo̱k in Ji̱ka̱ny, biɛ nɛn bɛ. Lo̱k wä kuny kɛ lo̱k in Kui̱ciɛŋ, Kui̱ciɛŋ, Kui̱ciɛŋ. Bɛ lɛt pɛ dan a Riɛk Macar. Dɔk, Nyuɔ̱ɔ̱ŋ, Bul, Jɛgɛy. A jam cor kɛ duk luŋ ga̱a̱rä dɛ. Duk luŋ ga̱a̱rä dɛ, Law wä yee. Awu, ŋu cɛ bär la jɛ ŋa? Ŋu cɛ bär, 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 cäŋ bär cɛ luɛk in bär. A canɛ jur dɔc, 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 ka leny, leny Nuäär, leny Nuäär, bɛ leny marac, bɛ leny marac. Wu manya leny cot, cot, cot Gambɛl ka. Wun a nyua. Gin a can wu jow gil manya leny, leny, leny a nyua wu thaw, wu thaw, wu thaw, wu thaw Gambɛl ka. Asa kɛp, asa kɛp ya nyuak. Gambɛl kɛp asa mana. Gambɛl kɛp. Mɛ cɛ luek, cɛ luek in bär, cɛ luek in bär. Ana kɔ wuni jay. Gin a can a juɛl kuru winyi. Kuru winyi gin a can a juɛl, a juɛl, a juɛl. Dɛŋka de, ma tasma kalam ta Dɛŋka. Siyasa bita Dɛŋka de, siyasa ta sharmata. Siyasa ta sharmata de ma siyasa kwes. Gin a can a juɛl kuru winyi. Winy gin a can Diktor Kuny. Lani nyi ka̱a̱ŋ kɛ gi̱i̱l ɔ bi dhaak cɔkɛ. Nyi ka̱a̱ŋ kɛ gi̱i̱l ɔ bi dhaak cɔkɛ. Jam a can a kɛ bi a dier kɛ rɛ. Asa kɛp, wä kedi kɛ Nuäär, wä kedi, asa kɛp, Nuäär wen, Nuäär gaat wen. A jam cor. Ca duŋ liɛl ni man bär muɔc kɛ pek. Ca duŋ liɛl ni man jaŋ muɔc kɛ pek. A jam cor Nuäär wä yee. Jam cor. Nuäär wä yee. Jam cor. Ma lɔk kuny kɛ lɔk Nuäär. Anyua, kɛ dhibu lɛ kum ta̱a̱ni. Ca yɛ nyɔk nɔŋ kac kɛ jaŋ. Akoba, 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 de bɛlɛ ta̱a̱ nyuak, anɔn a bam siko, anɔn a bam ci Akoba. Awu. Ŋu jɛ jaŋ kɛn a bär jɛ liɛl nyimandiɛn jɔ̱ŋni. Akoba, Akoba de wen asa. Ci Bul ba ŋɔth, ci Bul ba ŋɔth ji̱n ni Akoba jani, Akoba a jam cor. A jam, a jam, a jam. Kɛn duk lɛn a luŋ garɛ de ya, what the fuck going on here? A jam cor. Jam cor. Dɛŋkä. Siasa bita Dɛŋkä bi Juba. Bɛ yɛ naŋ kä Kɔɔbä yɛn bär. Utum Anyuak, ana gul lekum utum, utum bamshi fi Akoba be jiran bitakum. De Nuer yo bugul Anyuak de jiran bitana. Mar kɔn, kɔ kɔn ji̱ thiääkɛ, ban nyur kɛl. Jaŋ, Jaŋ, Jaŋ. Ma Dɛŋkä, ma Dɛŋkä, no, no, shut the fuck up. Dɛŋkä bita shunu? Dɛŋkä bita shunu? Dɛŋkä de munu fi Junub Sudan? Who the fuck is Dɛŋkä? Dɛŋkä de shunu? Dɛŋkä de Rabuna ta munu fi Junub Sudan? Dɛŋkä gaid fi aradi ta Shuluk. Dɛŋkä fi aradi ta Shuluk, u ma salam aradi ta Shuluk, yala Dɛŋkä jib aradi ta Anyuak. Dɛŋkä yamshi jib aradi ta Anyuak, u ma bi jib aradi ta Shuluk. Dɛŋkä maŋäth. Asa kef ya Anyuak? Asa kef? Ana shuf le Sajman tan gaid kalam fi Clubhouse. Be nadu munu tan gal Thɔɔth Anyuak. Thɔɔth Anyuak, tal, tal fi Akoba. Tal fi Akoba, me yina ci cuɔ. Me yina ci cuɔ, tal fi Akoba. Tal fi Akoba, ashan ti shuf haja batal. Nena ŋɔŋ kä ni baŋ. Jaŋ, Jaŋ maŋäth. De munu gal lekum Jaŋ de Rabuna fi Junub Sudan? De munu gal lekum Dɛŋkä de Rabuna, de Rabuna ta munu? Nɔnɔ bamshi Akoba shan Dɛŋkä. Dɛŋkä bamsik Akoba u bi silimu la Anyuak. Anyuak mathil luɔt. Get the fuck out of here. Aja mi curi araj. I'm back. I'm back for good. Right. Viva. Viva Kenya. Tundai. Wän piny kaŋ. Ya tɛk i̱ jɔk kɔn puɔth. Wän ni yɔk kɔn. Ya meri. Ya mi cu. Good morning. Ciɛ nɛr in nuaarä. Ɛn cia bak kɛ mal tha̱a̱ŋkun kɛn kɛ bak. Ɛn ɔ kuny gat ciɛ mi nyal kɛ Nathir. Ɛn cɛ luny jɔk. Cɛ ben kɛ mal. Cɛ jek kɛ mal. Cɛ jek kɛ good news, good news, good news. A wa duŋ Akoba, duŋ ja̱a̱ŋni fi Akoba ca moc kɛ pɛk. Ca duŋ liɛl nyaman ja̱ŋ moc kɛ pɛk fi Akoba. Umath ya wu cɔl lu bɛn käcni käc de wun yɔt rum kɛ del wu yɔt. Kä ji̱ rɛ wun a nyuaa del wu jɔt ɛ buŋin marac. Bɛ leny a tun ni duɔ̱ŋ kɛ rɛ. Wi̱i̱ jaak. Ana ge kup salam lekum utum kulukum junubin al gaid adar video de. Da ana Diktor Kuny. Yal sharamida kan gaid kidib jua. Yala gafalu phone bita, malu kede de, ana ma fi zol baful haj bitai. Rajil ni dua jat tanu gaid amalu. I'm a dad, I'm a husband. Fi hajat kede ana ba amalu bidun live video. Ma fi Denka baful video de. Denka, Denka, Denka de ma waladu al baful video de. Na live, na live. People are running their mouths. SPLA-IO mat. Salva Kiir bamut, wa SPLA-IO bafdal. Salva Kiir bamut, wa SPLA-IO bafdal. Salva Kiir biliw, wa SPLA-IO bitetin. Lak SPLA-IO de hizib, de hizib. Hizib ma gaid mut. Al mugafalin de la bugul SPLA-IO bamut. SPLA-IO bamut, Junub yamshi wen? Junub de yamshi wen? Bina wini. SPLA-IO lo mat fi Junub Sudan ma Denka de binik nas, binik nas. SPLA-IO lo mat, Denka de binik nas lel u nar. Alela de ruo bita Junubin. Ruol sagair al fi lele de SPLA-IO. Bidun SPLA-IO Denka de bi nik nas. Ma tasma kalam bita kidib bita Denka de gal a naŋ kä cɔl Jiɛŋ kɛ miɛnde wa naŋ kä cɔl akuma. No, Jiɛŋ de yɔ akuma zatu. Akuma zatu yɔ Jiɛŋ zatu. Ma tasma kidib bita Denka. Mi ji̱ ram mi kui̱ ja̱ŋ. Nɔŋ nyin ja̱a̱ŋni, ka̱ny ja̱a̱ŋni, tɛ lat gal kɛ kɔn ja̱ŋ kɛ miɛn ti, wä nɔn SPL. No, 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 no. When Denka talk about changing the regime, they mean Denka yɔ bɛ jibu kun rais nak, de ma zol tari. They mean Denka yɔ bɛ jibu gat ja̱a̱ŋni. Jin ba nɔŋ la kuäärä ba lath gua̱th Salva Kiir. Ciɛ Nuäär, ciɛ Tɛt, ciɛ gabila mi dɔ̱ŋ. SPLA-IO bɛ liw. SPLA-IO de lo mat fi zol ba fi Junub Sudan de. Nas barja Arab, nas barja le Arab. Lana awal haja, Denka musamar, musamar bilit. De musamar bilit, musamar al ma ba amal haja kwes fi dola. Gaid shil gurush fi mal ta sharmata, mal ta marisa. Denka bi shil gurush million dollar, million USD. Bamshi fetish muskin, muskin, muskin fi Kenya. Muskin ma indu faida Junub Sudan. Wala ta Junub bas gal hak bitau bas gal ya kwana akuma ta Juba kana, akuma kana cia muk nany. Akuma da ma shagal tani. Kalas, ila Denka bidi gurush fi Juba. $100 million. $1 million, $2 million, ashan fetish muskin bas, ashan ajib fi Juba bas inego. Badal gurush de kudu fi mustashfa. Badal gurush de kudu fi mustashfa wa kat muskin de kalam. Mafi. De yau Denka de utum shufu nas de Denka, nas de ba kam nas. Nas de ba kam nas. Ude munu al wagif fi gidam ta umana lele. We all are very lucky that beled bitana fiu gabila banadu Nuer. Fi Junub Sudan de, I said it too many times. That anona kulu, we should be thankful to God that fi gabila banadu Nuer fi Junub. Gabila al bagif fi gidam Denka al bagul le Denka bas kai lora bang. Kalam utum gaid amalu da de. Denka bidi ajat kulu le Nuer ashan Nuer yaskutu, Nuer lisa bagul le kai lora bang. Look at hukuma al gaid fi Juba de, hukuma ta Nuer. Nuer lack nothing. Nuer ma indu sabab ashan shakal. Tila duor shala ken. Lo de kalam samar de, Nuer mumkin gul lele kalas, kede Junub Sudan de Denka inigo. U Nuer igod wara Denka de, nimra inen ta Denka. Spokesperson fi Bilpam de Nuerawi. Bita Jesh al-Amin u shunu kulu de Nuerawi de Turkew. Talata wali fi Ala Nil de Nuer. Nuer. Ya sajmanin bagul gal SPLA-IO bamut. Talata wali kulu fi Ala Nil de Nuer. Fi jesh de dubat bita Nuer, dubat bita Israel bezid fi Junub Sudan. Nuer ma madlum. Nuer gaid shakal ashan nas tanin. Nuer gaid mut ashan nas kulum. Lanu fi gabila ni, include my own tribe. Alele ma fi zol bitana shagal fi hukuma hinak. U Shuluk de mashi bas baba ja, baba ja, talga nas nyod hinak de, baba ja, baba ja, baba ja. Ma bagul now. Bagul baba ja bas, baba ja. Ashan Salva Kiir idi lo bita akil ta mara bitau bas. Bita nafsi bita mara bitau. Wa kalas kalam intaha. Wa yiji fi beled ta Shuluk, ibiu marisa le Shuluk, ibiu marisa le Shuluk. Ibiu marisa le Shuluk. Shuluk sukurunjin de. Ila uman gul wala ja bi, jak dojo, jak dojo, kalas nas biga sakranu, yal tabanin, yal ta Shuluk. Ashan Nuer fi Junub Sudan wa SPLA-IO wala lele nana gaid kalam nana kulu. So SPLA-IO de ma bamut. Ita zol bagul SPLA-IO bamut de. Salva Kiir bamut wa SPLA-IO bafdal. Ayyam shur, Salva Kiir bamut wa SPLA-IO bafdal. SPLA-IO de yusuf ma bamut. Gaba de, de gaba ta SPLA-IO. Salva Kiir baji fi medina ma Uganda wa Agwelek wa Kosom wa nas munu, SPLA-IO bamshi gaba. Lakin nas ma bunum. Nas ma bunum fi juwa de. SPLA-IO binik nas. SPLA-IO binik nas. Nas ma bunum. SPLA-IO bamut. SPLA-IO bamut fi Junub Sudan, ma Junub mat kalas. Nas al gaid jibu riya ta nas kulu yom tum dairin. Badal tagul Salva Kiir bamut. De badal tagul Salva Kiir bamut, Salva Kiir al fagara bamut. Utum gul SPLA-IO bamut, SPLA-IO bamut. Ashan Junub de, Denka inigo. Now, kalam na ma baji. Kai la araba. Law Nuer, law lo̱k ja̱ŋ, law Nuer SPLA-IO. Congratulations. Congratulations. Alif mabruk. Tum amal shugul nadif fi Law ini de. Dej kan jaw fi Law de ma dej basit. De jaw min Bahr el Ghazal. Dee fiu Agwelek 1, Agwelek 2, Agwelek 3, Agwelek 4, Diktor Okuny, nas munu, nas munu, jabu zatu be Uganda zalal, Uganda zalal taban, muskin fi Uganda. Al gade dor bas bi suk ta Uganda misuku. Sharamit fi Konya Konya market de lamu kulu, lamu kulum. Lamu man fi lawe de de. Gala kalas. Akuma ito ke jur. Kalas akuma de SPLA-IO inta. Lakin pan. Cagɛ nyuɔth duɔɔr that we are Nuer. Zai Diktor Okuny bɛ gol bɛ shakala de. You will never go nowhere ma Nuer. Shakala de, de bita Nuer. First name bita Nuer de shakala. Second name bita Nuer de shakala. Middle name bita Nuer de shakala. You will never defeat Nuer. Read my lips. You will never defeat Nuer. Ita zol der amal defeat Nuer fi Junub Sudan. Amshi asal Salva Kiir. Ita Denka bilid de. Ita Denka bilid de John Garang. John Garang who tried to defeat Nuer and he did, he die. He died trying. John Garang mat, mat. Gad jirib gal der, he tried to defeat Nuer. Gal fi ajat be kalam bi juaila fi beled ta Denka. Gal Nuer ama tau cham, Nuer be ibdi babir, Nuer nas bita akil, e bi uman, isadam uman. You making a big mistake. Te be jib guruj de le Turkey, Turkey ba kulu, kulu yal Turkey bu kun de bermil kebir kede. Lakin ma ba amal aja fi Nuer. De Turkey bu raw dak de. Te be jib le Taban Denga, Taban Denga ba kul kede bu duk krim ma ta Taban Denga bu kun amer de Arab. Ma ba amal aja le Nuer. Nuer li de Nuer. Nuer li de Nuer, Nuer bi shakal zol. Ata lo fadal Nuer aw wahid bi shakal nas. Bi shakal nas bi kalam hak bita nas. Salva Kiir bitana de bimut de John Garang trying to defeat Nuer. Badal ishil salam. Badal ishil salam ma Nuer. Lana Nuer gade kalam bas fi fairness, fairness. They're talking about fairness. Musawa, adala, shuf, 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 shuf kalam ta uman fi SPLA-IO. Hurriya, adala, musawa. De shunu batal fi ajat de de? What is wrong with that? Hurriya, adala, u musawa. De yo ajat Nuer gade kalam fi SPLA-IO. De munu al ma der ajat de? Ana shufta Denka gade kori. Nas kori fi Abiemnom. Ayo. Nuer aci kɔc nɔk. Ayo. Ŋuak. Ma baktulu ita kef? Uman basal sual belid kaman. They questioning people. Gal why you killing civilian? Al baktulu fi Lawde de ma civilian. Al baktulu fi Nasir de ma civilian. Al baktulu fi Gawer de ma civilian. Al baktulu fi Bentiu de ma civilian. Dem civilian da munu al kwes bamut? U fi civilian ma kwes bamut? No. Salva Kiir bi darab civilian da Nuer, u Nuer bamshi civilian. Civilian da Denka. Nuer bamshi le civilian da Denka. Ala Nil baraku kulu ma fi Denka u bafdal. Read my lip, motherfucker. Te gul ana muwatanin, muwatanin ta dinkum. Nuer al baktulu de ma muwatanin. Nuer al baktulu kul ma yom bi tayara de ma muwatanin. De jesh. Yal al bamut kul ma yom de jesh. Yala nas kori fi mal tani, Apuŋ Gir, Apuŋ Gir Nuer, Nuer ana kɔc. Ŋuak, ma utum gal utum rujal. Ukit when I warn you then, Denka ma bagif degiga wahid. Lo Rabbuna bas bagbal kalam batai. Rabbuna bagbal kalam batai, ai Diktor Okuny. Da Rabbuna ai, kede bas kede kut aja sagar kede fi gilib bita Denka. Shakala ta Nuer u Denka de, u Nuer Denka gadi jiri ma gabel tanin, gadi dus nafsu fi wara gabel tanin. They hiding bi another tribe. Uman gadi pirish mishkila Nuer. Kede Denka yakbalu bas bi degiga wahid bas shagal uman ma yaki baraw kede, budun Shuluk, budun gabila tan de Denka baraw bas ma Nuer. De ma yosa Denka gadi kori, Denka gadi kori fi Apuŋ Gir. Nuer aci kɔc thɔl looi. Nuer, Denka gadi kori fi mal bitana banadu shunu, Kubur Kaltan. Ayo, shuf Denka. Shuf Denka ya kwana. Utum gadin fi aradi ta, utum gadi afur dab, dab bita Equatoria. Dab, dab. Dab bita Equatoria. Budun Equatoria fogo. Budun muwatan ta Equatoria fogo. Ya kwana, dola, de dola bita shunu de? De dola bita shunu de? E dola mangat. Da utum gadi afur dab. Dab bita Equatoria. Fi aradi bita Equatoria. Utum sama mal da gal de shunu, Kubur Kaltan. Ma utum kaltanin. Utum ma kaltanin kef? Kubur Kaltan de yo isum bita wazil Denka Kaltan. Yala nas kori fi na. Wallahi Nuer katal nas. Nuer katal nas. Ma utum gal yom da gal you defeated SPLA-IO. SPLA-IO jai min wen? Min Juba. Kubur Kaltan de 1 hour away from downtown Juba. From downtown Juba. SPLA-IO al biji fi downtown de. Ma SPLA-IO de gaid fi dakal downtown zatu Juba. Ma ana gul lekum yom da de Nuer Bor State de bi enen be. Talo dinu tamam na yolo man ja bara. Wallahi ana nas bita Awel. Ana, no, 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 shut the fuck up. Ita gaid amul shunu fi mal ta Dor? Ita gaid amul shunu yungu loy pan Dor? Dor de aradi ta Dor. Tamshi de sama gal de Kubri Kultan. Kubri Kultan ita gaid shil resource bita mal tani. Utum gaid shil resource ta gabila tani be gowi. Riel nyin bas. Riel nyin bas. Tum mala fi mal dak. Nas be gum saba. E ya kidi wet ke. Wa pole. Wa midhi bai, midhi bai ta dinkum. Tum gaidin fi aradi ta zol tani. Tum gaid shil resource bita zol tani. Ila talo dinkum tum gaid shil, Rabuna gal le buktulu nas bi Sunday. Denga buktulu bi Sunday. Lana Denga lo ita de tuktulu bi Monday ita ma balgau. Ita balgau gaid lib lib bi mal ta sharamit, mal ta siyasa. Ila banum fi Sunday. Sunday bas balga Denga gaid num. Biga taban bi mushakil kala ta nigu bi Sunday. Nigu tamam bi Sunday. Nigu tamam bi Sunday. So Denga buktulu bi Sunday. De na ngonga kai ni bang. Nas kori bi kubur. Nas kori bi mal tani tani. Ana shuta wala ta Bor gaid kori kaman. Wallahi katalu ana bi mal ta kema ta beger. U fi maskar ta jesh ini. U fi maskar ta jesh ini. U nas de kan ja ke. Ita gaid bi mal ta zol tani. Mal ta Mandari. Have you ever think about Mandari de wen? Tum gaid bi mal ta nas. Ila lo talo dina ita biji de kore gal, ita basal sualat bilit. Gal le buktulu ana, u jesh fi mal, jesh bita umak. Ita ma basal nafsak le ita gaid fi mal de nas ta beled de wen. Lakin fi haja kwes. De wora lena da Nuer Denga de, Denga ma bugder shakal kalis. Lana lo talo dinu fi Adang. Talo dinu fi Bailet, talo dinu fi Abiemnam, talo dinu fi Apuŋgir, talo dinu fi wara Juba da, mana Denga ma bugder shakal. Denga bas, they depending on Nuer Weu ma Agwelek, Nuer Weu ma Agwelek. Lakin ladi miten you will depend on Agwelek ma Nuer Weu. Agwelek de ujar, ma Agwelek de gaid mut. Agwelek de ma ujar, u Nuer Weu de ma ujar, de talo din kuma za de fi Law, u ma fi Agwelek, u ma fi Nuer Weu. Aja shur, kari duk lena lungara de, de chenya Nuer ya. Generalat kulu bita SPLA-IO fi Law. Be radu General Marial Gatluak, Ali Mugruk. Amshu gidam. Arra aradi ta Nuer. Junub ma fi hukuma. Ay zol yagod fi mal bitau. Denga yagod fi beled bitau. Askari al banar gal fi South Sudan People Defense Force. No, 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 no. Ma fi South Sudan People Defense Force. De South Sudan Denga Defense Force. Agwelek de Shuluk Defense Force. Gang Dor Kir. White Army. Law Lok Jang. SPLA-IO. De Denga, de Nuer Defense Force. Mathiang Anyoor, Dor Kubany, Gel Weng, Tit Bai, Agwec, Chunuk de Denga kulu. Ay zol yagod fi mal bitau. Ata ma dola da yakun kwes. Ata ma dola da yakun kwes. Salva Kiir yagod fi Juba, ay zol yagod fi mal bitau. Lakin lo ita gaid mang mang fi aradi ta zol tani, ba lielu ngot. Ba lielu ngot, ba lielu ngot. So thank you, thank you, thank you. Ar aradi bitakum de. U kaini te latke, kaini te latke Bul Brown, ci Bul ba ŋɔth. U lol gɛr ŋɔth. Bi a lac, bi a lac wuni. Bi a lac, bi a lac kɛl kɛl, bi a lac one by one. Wallahi utum mudor ma Denga zede. Wallahi Denga de barja aradi bitau kulu aradi ta Nuer, bafdal fi aradi ta Nuer. Lakin gua bi a wetne. Yani ci Bul ba ŋɔth ni. Yani lol ni ŋɔth, lol ni kiɛr, lol ni ŋɔth. Bi a lac, bi a lac. Kuecä jɛ mi gaŋ yɛn jaŋ, ɔl gaŋ yɛ jaŋ kuecä jɛ. I don't even know. Is the Denga protecting you or you are protecting Denga? I don't see. Dan a ŋoŋ kɛ ka̱ny ni ba. Wallahi, Bura Biɛy, Bura Biɛy ma ŋäth. Lɔŋ cok de, bi cilu bara min Denga de. Maiwut de bi cilu bara min Denga. Nasir de bi cilu bara. Ulaŋ bi cilu bara. Just relax. Just relax. De Nuer, ita gaid kalam ma Nuer. Ita ma gaid kalam ma Shuluk. Ita ma gaid kalam ma Murle. Ita ma gaid kalam ma Zande. Ita ma gaid kalam ma Bari. Ita ma gaid kalam ma Anyuak. Ita gaid kalam ma Nuer. Ata lo Nuer au fadal wahid bi shil mala del. Whether you like it or not. Ɛn a ŋɔŋ kɛ ka̱ny ni ba kul ma yam kɛ duŋ ja̱a̱ŋni. Ja̱ŋ ma ŋäth. Lɛ utum ma bä mi ci Bar Gadal. Kul ma yam ja̱ŋ yɛ wä bä ji̱ bɛlɛ ta Nuer lɛ. Lɛ di ja̱ŋ yɛ wä bä ji̱ bɛlɛ ta Nuer kul ma yam. Lɛ ɛn ma bi cop lol kɛ kuɔth fi Awel. Ana ma bi cuf Lol Gɔrkuɔth fi Yirol. Ana ma bi cuf Lol Gɔrkuɔth fi Adaŋ, fi wen. Kul ma yom tum gaid jib Denga fi aradi ta Nuer. Lo de hukuma ma kalas ay zol godu mal bitau. Denga ye godu mal bitau. De shunu be jib Denga fi aradi ta Nuer? De shunu be jib Denga? Denga ma indu aradi bitau. Ma de hukuma ay zol godu mal bitau. Ya kosum. Jiɛŋ a bi pɛl Nuɛr cien. Jiɛŋ a bi pɛl Nuɛr cien. Dhieu dun kä nath gat ko̱r ɛthɛ de. Wallahi Nuɛr ama lisa, lisa de just the beginning. Cikɛ lɛ de. Bɛ kun a gɛlɛ. Muc kɛ lam a lɛ nath mi ci Juba, Juba lɛ cinu? Juba da cinu? Kosum Juba. Juba de bɛ sibu. Nath bɛ kuc fi buyut ta Denga. Ma lɛ fiu jɛnɛ ta Denga. Ma lɛ fiu bɛkɛr ta Denga. Ma lɛ fiu marab ta Denga. Ma lɛ fiu ajuz ta Denga. Sib Juba, Juba bɛ takum de. Mɛ diŋ bur de. Mɛ diŋ bur de. Tɔn a wur. Tɔn a wur el garu mɛ diŋ bur de. Wena wɛlɛn. Nuɛr aba. Nuɛr aba. Zol ma der mut kul sila tɛt. Nuɛr aba. Utum garu fi mɛ diŋ bur de. Kɔc a bi pɛl bi mi diŋ bɔɔr inɛ de. Ay zol kut sila tɛt. Zol kut sila tɛt. Salva Kiir de will never protect you. Salva Kiir de biga taban asa. Salva Kiir gad amal zede fi Juba. Salva Kiir malek kaman de ma der mut malu ya zol ma amshi mut tamshi tu John Garang. John Garang gad sini ta yu. John Garang will welcome you. Te ma der mut kef. Amshi mut. Na Doctor Lam Akol de, Doctor Lam Akol laga nafsu bi mustashfa. Aya mushur. Doctor Lam Akol aya mushur. Gad bi mustashfa mal tani. Lam Akol der mut kaman. Ngwap. Ca kään ya dee lay dee liɛl wä ŋɔth kɛ mun mac. Nath bikɛ taban fi Juba kulu nath gat a gum dhaba. Wallahi Akol Koor der marat. Munu der marat. Lisa ma fi marat. Ma fi marat, Junub ma gad marat. Nath bi darab sila fi Juba kede, nath biktul badu fi Juba. Ma nath shakal fi 2013, 2016. Sila de bi darabu kede bidun inqilab, bi darabu kede de al bimut, bimut. Lana lo Denga ma der salam, Denga bimut. Denga lo ma der salam, Denga bimut. De munu gal Denga, gal nona bakbal, we will accept Denga to be new Arab fi Junub Sudan. Kɛ lɛn Arab. Ci nɛ Arab päl. Turuk i̱di̱t. Jilabni. Jilab mi nɔŋ ni kada. Jilab la gat i̱ lɛn Ibir. Ila nɔnɔ ni ji̱ lɛ jilab, jilab taban de Denga de. No, no, no. Ba duŋ jiaŋ ni mɔc kɛ pɛk. Ba duŋ liɛl ni man jaŋ mɔc kɛ pɛk. Da kalam far sakit. So jesh al gaid fi Lɔw de ali mugruk. Shukul tamam. Shukul lakin ma de gibi mal da. Kuc tawal fi Meding Bor de. Ay muwatin ta Denga ikori. Ay muwatin ta Denga fi Ala Nil ikori. Ashan nishuf anana mashin wen barka de. Ashan nishuf Salva Kiir. For how long will Salva Kiir protect Denga? Denga al ma der salam de. Te gola gal anang ke chol akuma, wa anang ke chol Jieng. No, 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 no. Jieng zat yo akuma. Akuma zat yo Jieng. Yala gari shakal Nuer yala mun ma yala Denga. Salva Kiir gari akuma gari jib yala tau min wen? Ma de Denga yo gari amalu mobilize. Pala kaini. Ya raj. I've been watching this live video bita Denga Fadang de. Ŋɔŋ Lual Ŋɔth. Ŋɔŋ Lual Ŋɔth. Woman lisa gad amal no. I think Gaŋ Dɔr Kiir der shuf kalam bita nas del. Gaŋ Dɔr Kiir need to visit this motherfucker. Ŋɔŋ Lual yal gad amal dai de, Gaŋ Dɔr Kiir der shuf mushkila bita nas del. Al lisa gad amal shushi lo ras bita woman weder bi kalam bita Biom Nam. U kalam bita Bailet. Wa daŋ. Deri shufu kalam bita tani. Deri shufu kalam bita Denga Fadang de. Afadang al kushum bita go de. Ana mutakid de. Muta da de biga besit, besit. Deri gidu genizu tani shwaya. So Gaŋ Dɔr Kiir. Ba duŋ jaŋ ni ba mɔc kɛ pɛk. Ko ruac ni ruac jaŋ ni nyɛth. Tum gadi fi Ala Nil le gal amul lekum warning kul ma yom tum ma bas ma kalab del. Denga Fadang de tamshi wen fi Ala Nil? Ata mut de kil fi Ala Nil ni de. De na Doctor Kuny Akoy de ma, ana, I'm not a doctor, ana ma Doctor Lam Akol. Doctor Lam Akol bita um taban de. Ana ma Oyay Deng Ajak. Ana ma Olony. Ana ma Faromi. Ana ma nas bita um de kulu taban de be kalam salam u ma salam u Denga. No, no, no. Be Deng le ngot be nik Denga. Ana ma fadi. Tum gad amal dai, tum gad shitim Nuer fi Ala Nil ni de. Tum baji fi live video de. Shitim fi live video de. Lakin umak bi kore nak. Umak bi kore nak de. Apadang de bi kore kulu. Shitim fi live video de lakin bi alaj, bi alaj. Tum gad shitim Nuer. Nuer de duba bitakum. Tum Denga Fadang de Nuer de duba bitakum tum gad shitim. Bi alaj. Thank you, guys. Thank you for welcoming me. Thank you. I know you guys miss me and I miss you too. You know? Cɛ miss in diaal in Nuäär. But cɛ jiɛk good news. Duŋ a kɔk a ba good news. Jɛn tukdɛ good news. Kä in te lat kɛ social media gaak na kɛ duŋ maani kɛ ŋun pälɛkɛ. Cɛ luek ciaŋ in Nuäär that. Cua ja̱ŋ muɔc kɛ pursa. Da̱k da yɛn rɔ da̱k fi social media. Ku cieŋ beny tiw ca ciek pälɛ duŋ man, pälɛ duŋ kuën, pälɛ duŋ nyan ciɛw, nyan ciɛw cɛ rɔ jiɛk cɔw. It's okay. Ma nyan ciɛw ciek. Lazim rɔ jiɛk cɔw. Ŋu la riɛk. Kua nɛn mi di̱i̱t ɛmɔ duŋ ja̱a̱ŋni. And jealousy, jealousy, jealousy. Mi ɛ ji̱n Nuäär kä ti̱i̱ jealousy. Cil jealousy dee bara fi gilip bitak. Mɛn ca lät gal lɔɔk. Gal lɔɔk duŋ Nuäär kɛ li̱w. Lät kɛ yiëk cɔt Nuäärä. Cu gak a la ca lat, lät kɛ ji̱ lɔɔk an ma faadi, lɔw. No, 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 no. Nuäär, Nuäär, näk kɛ Nuäär kɛ cɔt Nuäär. Yieth na fi Bentiu, yieth na fi Gajɔk, yieth na fi Gagwaŋ, wherever the case may be, ɛ duŋ Nuäärä, ɛ cɔt Nuäär. Don't feel jealous. Don't feel jealous. Jealous jiäkɛ. Jealous la näk ɛ na. Lanɛ there is thaŋ Nuäärä ti jealous ta na, gat cup de law gawi. No, muc ɛ can law gawi. Yɔm dak ma Gajɔk yɔ badaw. De Gajɔk yɔ badaw. Ca wäŋ na liɛp. Yɛn Gajɔk. Kɔn ji̱ Nasir. Kɛ kɔn tuɔk ko̱r fi Nasir in de. Ci nɛ duŋ jiäkni muɔc kɛ pek Mujur jani. Mujur liɛl nyiman jani. Jani liɛl nyiman in Mujur. Ba lät nɛ kɛ cot Nuäärä diaal. Pälɛ jealousy. Jealousy näk ɛ na. Kä da̱a̱k ɛ na. Ca mɔ gɔɔ lät ga lɔɔk. Bia raal in diaal. Kuakä pätet. Ca duɔ̱ɔ̱r lät ji̱ kui̱ cieŋ bia raar kuakä pätet. Pälɛ ca ram mɔ kɔk akɛ kɔk kɛ dɛ bi woman bä ji̱ Nuäär la Nuäär ma Nuäär bäth Nuäär bäm ji̱ lɔ woman da̱a̱n bɛ cil guruj barja. Bɛ cil guruj barja. Ŋa jiö i̱ gal tekɛ Nuäär bä la kɔk ɛ kuän. Ɔ ca kɛ kɔk ma woman barja Dɛŋka bɛ nik woman barja. Dɛŋka dee bɛ nik woman barja. Cua rɔ da̱a̱k baŋ kɛ ka̱ny ni baŋ social media, you know. Mat rɔ kua ruac kɛ thɔk kɛl. You have too many media, yes, it's okay. But make sure that this jealousy, cil bara, jealousy jiɛkɛ. Jealousy, jealousy mi jiɛk. Ca duɔ̱ɔ̱r lät gaa lɔɔk bia gaa kä la, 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 no. Dee lat ji̱ gaa jɔk, gaa jak kɛ ŋa. No, no, no. Lät kɛ jiɛ kɛ cɔt Nuäär. More important, lät kɛ jiɛ cɔt Nuäär. Cu rɔ nɔŋ ŋak nam baŋ la, I'm not a part of it. You are part of it. Cäŋ a ba i̱ jiäk i̱ ja̱ŋ ba liɛl ŋɔth i̱ ja̱ŋ. Ba i̱ näk i̱ ja̱ŋ. It doesn't matter where you go, ba i̱ näk i̱ ja̱ŋ. Näk i̱ Nuäär kɛ cɔt Nuäär bäth. Ɣän ruacɛ la ja̱ŋ, ruacɛ la Nuäär walɛ duŋ jiäk a ja̱ŋ dee liɛl ŋɔth i̱ ja̱ŋ. Dee liɛl ŋɔth i̱ ja̱ŋ ba. Ja̱ŋ dee ma bi si ba i̱ dhɔl. Ilɛ cil guɔ dee bara fi yedu lana. Dɛŋka dee musamir bilit. Musamir bilit. Musamir bilit. Te ma cuf Nuɛr wɛw giriba de. Nuɛr wɛw spokesperson ja bara bi Bilpam. Lurɛ ja bara bi Bilpam that ba duŋ ja̱ŋ ni mɔc kɛ pek. Ca na de näk rɛy kumɛ nɛmɛ kul ma yɔm. Yiëë nɛy kɛ Riɛk Macar kä näk in na. Ba duɔl yɛl aŋɔth. Ɛ jɛn tukdɛ. Ɛ jɛn tukdɛ mɛn a da̱k piny bi Juba inɛ dɛ. Nana Dɛŋka dɛ musamir belit, boktul zol gaad maw zatu. Boktul Shulkaw al gaad maw, boktul Nuɛraw al gaad maw. Lanu ma boktul shakal de kawet. Kawet, yo shukul da kawet, boktul zol gaad maw. Therefore, pal la ka̱a̱cni ni bi social media kua rɔ mat bas. Ca mɔ tɔt la di Nuäär bia patet. Yɛn diaal. That's all you need bas to clap your hand for it. That's it happened in Lau. Ca Akobo käp bia raar yɛn diaal bi social media pat jɛ tet. Ma te gol gal, I'm jealous. No, no, jealous mi jiɛk, jealous is fucked up. It's not good. Bɛ yɛ päl. Ban ruac muɔlɛ run, I'm here for good. Ti diaal ti la di cikɛ thuɔk kalas. I'm here for good. Ban duŋ jiaŋ ni muɔc kɛ pek kɛɛl. Ban duŋ liɛl ni man jiaŋ ni muɔc kɛ pek. Wä gɛɛ ni tum Dɛŋka dɛ. Defeating Nuer is not easy. It's not easy. You cannot defeat Nuer. Ita amal salam ma Nuer. Dɛŋka lɛlɛlɛ ma Nuer, lo tum amal salam ma Nuer, Junub bukun indu salam. Lakin as long you challenging Nuer ideology, Nuer ideas, bita Nuer al kwes, Dɛŋka ma indu ideas. Dɛŋka bar bäth ibi unas ita ba amal policy batal te ma ci Egypt. Salva Kiir bi kuc fi Egypt gal der kun members bita Arab League. Arab League amok. Ita zol asod yom da ita kalet Sudan. Ba kalam shunu? Ma kan nugod fi Sudan yom da ashan nukun nabga Arab League. Nuer bugul gal hurriya wa adala wa musawa. Lazim nas yagif fi kalam zede. Nas yagif fi kalam zede, hurriya wa adala wa musawa. Asa wenu musawa fi Junub Sudan? Wenu hurriya fi Junub Sudan? Wenu adala fi Junub Sudan? Ay mal tamshi fiu, ayin ŋa, ayin wane ŋa, ayin ŋa. Kalena Sudan bi kalam yin ŋa. Musamar belit. Salute, guys. I love you all.